zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg thiab ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa, cov hmov thiab tshua sawv daws. Thov caw nej sawv daws los koom kuv ib pliag me me qhov video ntawm no, kuv yuav coj nej los mus tham pem thiab paub txog hais tias tus tshuaj ntawm no nws zoo rau tus mob dab tsi. Tus tshuaj ntawm no nws zoo kho rau tus neeg uas ib yam li tias nws mob hnyuv no yom, nws mob hnyuv, txoj hnyuv qhuav qhuav, mob las xaib na yom, mob plab kem tej ntawd ces ua rau nws txoj hnyuv qhuav qhuav ntawd qhuav ces ua rau nws tso quav ua lub yom, tso quav lub, ces tso quav los mus, cov quav ua lub li quav me es ces los mus kos nws lub rooj qhuav qhuav ntawd kom los ntshav thiab to, ces ua mus ua los ces yog tias koj tsis los siv tus tshuaj ntawm no ces ntev mus ntev tuaj ces nws yuav ntxeev tawm tuaj los yog tias txoj hnyuv ntawd nws yuav ntxob tawm tuaj los yog tias nws yuav txi lub txiv qaum rau ntawm rooj qhuav qhuav. Tej tus ces nws kuj los ntshav tas li yom, ua mus ua los ces ua rau kuj tau mus txiav tom tej tsev hoob maum thiab yom, tab sis nws txiav los kuj tseem xiam xub kab phaj thiab nws kuj los ntshav loj thiab yom. Tej tus ces lawv kuj tseem khuv xim tias cas lawv tsis los siv tshuaj thiab yom. Tus tshuaj no ces kuv hais qhia ncaj rau nej hais tias pob tshuaj ntawm no yog pob rhaub haus thiab ntxuav na, koj yim haus ntau npaum cas nws yim zoo npaum li ntawd. Yog tias koj paub tias koj muaj tus mob lawm li hais los no lawm tsis txhob ua siab deb, yuav tsum tau los siv. Ho yog tias thaum koj nyuam qhuav pib mob es xws li hais tias koj hnov zoo nkaus li, pom zoo nkaus li tso quav tawv tawv los yog tias tso quav ua lub li quav me es ntawd no ces koj kav tsij maj zeeg los siv, koj tsuas siv tus tom no xwb. Ho yog tias thaum koj twb pom tau tias nws twb no ntxob tawm tuaj los yog av txej los yog tias nws no tso quav los ntshav, hnyuv quav quav twb ntxeev tawm tuaj lawm no ces koj yuav tau siv cov no coj los rhaub haus thiab koj uas muab pob tom no coj los hov pleev na yom. Hov pleev ces koj siv thiab koj haus thiab koj ntxuav thiab koj ho hov pleev thiab ces ib as thiv xwb ces nws yeej zoo tu qab lawm. Yog tias koj kub siab siv ces koj yim siv ces nws yim zoo xwb. Yog hais tias nej leej twg ho xav tau tus tshuaj ntawm no coj mus cawm thiab mus pab rau nej tus kheej los txhob ua siab deb, hu kuv, hu nug tau yom. Kuv muaj tus tshuaj zoo zoo yuav pab tau rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv tus xov tooj yog 0305799056. Zoo siab tos txais nej sawv daws txhua leej txhua tus, yuav pab cawm nej sawv daws txhua leej txhua tus kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob zoo nej sawv daws, muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua nawb.